Sisters Kaunda uyu hosirite obogima bwaye imensi ya Iraq emitinyi etatu yaitire nigo bono yesokirie eri gosaba obokonyi korwa ase eserekari eyo ebakonye koyorenta omubiri bw'omwanchu obo erinde aenigwe aikiwunka achie koenigwa ase enchera ere engia korengana nekemira kiomogusi. Felista nigo bono arwarete ase egeka egeke imensi ya Iraq abwo ase arenge gokora emirimo yaye amatuka make emirimo yaye etarachukira omwerio ase bono abo asasireti obogima bwaye na goika boniga tararentwa nka ase keri bono bagoteba buna obotuki mbore ororo bobwenderete obosobotuki mbore ororo bwente kokorekana komanya ingi kererete egokorekio gokorekana muri kito Wycliffe Orenge nero gotegorere mesa maye kuru ensoko ensaemo botuko bwarero Nobororo omoichano na mayanda manene ayu abwatetense ase kenyero kyabogeka ewodi abogeka ensemu yebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii asenka yaye omogaga Kenneth Kaunda n'omong'ina recho abobare abeboli ba Felista Kemunto Kaunda uyosirete obogima bwaye emitingi etatu yaitire ime ense Iraq abwasachete gokora emirimo elio kwerigeria na koyesira enka yaye sasa marieta ngoro kurecho Kenneth kuruga abogeka mariba aki omwana oyo ane Felista Kemunto Kaunda aki asirete omenyire omutinyi ono oyo gatatu wansire omwana Felista nero omwana no manene lakini okure omwana oyo nero oli support na nyambona ogimana atikomera oborobokongo naende omwana antiere ngocha korenda bono igare arwarete orwere rwenkoro bono timbwati njenjera ndanyare komurenda bagokwana n'abarari mambia rero nigo enka amona bamatego cha asenkeyo borokiro omoichano obo ekiagera gwikira bono iga omwana obo oyuore nyagusira tarairanigwa enka erinda chakoenigwa bonekemira kiagusii keganetie chibese icho etwaete omonto naroro omoiraki bagateba ng'ana bagotobwatisi tokamwa achikoreta bono ochiroro lakini onyochieto nachiete ochiroro lakini karachite kori erieta riri omwana akanyona nde bachite bagakorikania marieta bagatang'ania eriane bakarika eriaye bono death certificate eri ekare gochi gosoma naende arete obotantani ng'atari Felista orenge oyo na omonto omong'ao ngoro kufora mora ngobati Felista Moisco minto gaki osirire otutigeire gapwene nese ng'encho nero orengo oyo bogokonya nkaga iga otosokiri sana ndomaite ase torachakere buna nche nasokire sana nde neriya ndari nene sana twarerire mpaka nonya ebinto bionsi biabange chiamesi tware kobera chiarusiwe twebire kero nonya omwairi kagocha gotuomera obora amatanka aya agaerete kare ase emerwe negenderete nyagosira niga atigarete amatuka make kegima erinda akora omogataabo oye bwokora emirimo ase ense ya Iraq erira negocha ase enka yaye erinda achikobagachira abebori baye enyomba bagokobarinda abana baye endoto eyabo tokerete enchera magegayo korwara ase ekegeke ono Felista nje konyora ng'akire simionde ebiri tarehe 5 ogende nje ne cousin yaye kurukugiroria twende airport tuchikumuoya tukamanya konyora togwakirwa esimi ona Felista orwarire from nowhere ng'oro meme rwari toire tari konyara gokwana aki togwaka esimi ochiarira akinare naki Felista naki atari konyara gokwana naki are ngonyarekana mumubeke endegere nde bunare igo nacharenda achikurwarirwa iga Kenya akaigo ni Saturday narakeretwe esimi naki Felista otonyorire nonya nabo niga bamatabo bayesabire serikali gekobwatera n'abarai korwa ase orubango rwa Gusii amana abasamaria baya bari bare n'omoyo bw'ogwancha babwatesia erinde nyagusira aretwe nka ngosaba abarai baitu bonsi ba Gusii na nkoro Nyamira bari twaete chikura buna bona aba baitu bonsi pinto abegete kura itororo aki twari gosaba bari gotobwatisia ase obwamo omwana oyo totari gocha tomotindeke buna ekemira gietu kia Omogusii kere erinde twebe naende nonya enchera nonya nkuru akwete abageni ko bagocha engwesacha nanyora kare ngo naba sebono paka boniga natigaire bosa timbwati kende ebese twachangete ntwairete tokarwa ase Iraq batoretera omwana bono ntugaiga totigarete bosa gaki togosaba tobwatesi ende tokora amang'ana aye aki abanto baminto kamoranje kobwatwa okoboko mpaka narobio onde tari okombwatesi naberire nche bweka narigiri mpaka nanyorire embasi ase omwana achierete aki motagosoa agatinto mati ose bagotong'aina babisa omwana tari oyo bweka abande bamwe abo mbare basirete ekabirenga muneyo bono niga etigarete ase abarai bonsi korwa ase orubango rwa Gusii gwesokia na kobwatera ekerero kia bamatabo iga koboko erinde omwancho obairanigwe nka aenigwe buna ekemira kia Gusii kegoteba ingoripoteria Ensoko TV korabogeka ensemo yebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii eretariane Wycliffe Orenge.